Bienvenidos a Sinus and Snoring MD. Mi nombre es Clisman, soy el asistente médico de las oficinas de Mount Prospect. Hoy vamos a hablar sobre la máquina de dormir, cómo conectarla y utilizarla. Esta es la máquina de dormir. Lo primero que tenemos que saber es que no hay un botón que prenda la máquina. Se prende ya cuando conecta el cinturón. El cinturón se conecta en los dos lados de la máquina. Se conecta, tiene que escuchar el clic. Y el cinturón va a ir atrás de la espalda y se conecta del otro lado. Ya cuando se conecte van a haber varias luces que se prenden. Esa primera luz, eso significa que ahorita la máquina se está prendiendo. Lo primero que va a pasar es que va a reconocer qué componentes ya están conectados. Todas las luces están aquí en este papel, empiezan del color naranja, después se vuelven verde ya cuando la máquina registre que esté bien conectado o conectado apropiadamente. Ya cuando la luz se prenda verde del cinturón, seguimos para el próximo paso, que sería la mascarilla. La mascarilla tiene dos partes. Ahorita lo que ella está tratando de hacer es ajustar a donde no se resbala la máquina. A veces es un poco difícil, pero es muy importante que la máquina no se mueva tanto. Tiene que encontrar la posición correcta, que no se resbale tanto, que quede bien apretado. Y la máquina va a ir con esta parte gris apuntando hacia el techo, hacia la cabeza. Después ya seguimos con la mascarilla, que tiene dos partes. Empiece con los dos tubitos que van adentro de la nariz. Después el resto del tubo atrás de los oídos. Y se ajusta aquí. Después seguimos con la rosca. La rosca va en la parte gris de la máquina, hacia la derecha. Y le puede dar un jalón para que se asegure que esté bien puesta. Bien conectada. Después seguimos al último paso, ya que la luz se prenda verde, que sería la gomita del dedo. Esta goma va en la mano que no es dominante. Para mí sería mi izquierda. Me la pondría a mi derecha. Sí, idealmente en uno de esos tres dedos. Y aquí encima se puede poner tape si gusta. Aquí tenemos el tape en la caja para que el cable no se mueva tanto cuando esté dormido. Ya cuando todo esté bien conectado, las luces se prenden verde. Eso significa que ya está listo para irse a dormir. Mínimo se lo quiere conectar todo 10 o 15 minutos antes que ya se vaya a acostar para dormir. Mínimo necesitamos 5 horas y media de dormido completamente. Si se levanta a la medianoche, como a las 12 o a la 1 de la mañana, haga lo que tenga que hacer, pero tiene que regresarse a dormir 20 minutos o antes de 20 minutos. Y los días necesarios depende del doctor, cuántos días necesite. Ahora vamos a hablar sobre las preguntas más frecuentes. ¿Cuánto tengo que usar la máquina? ¿Por cuántas horas? Mínimo es 5 horas y media. Máximo sería no más de 9 horas. ¿En qué posición tengo que dormir? La posición no es muy importante porque la máquina tiene un sensor adentro que nos enseña en qué posición está dormido. Pero es preferible que no se duerma en el estómago, porque si no puede dar problemas con la máquina. Cuando recibo mis resultados, los resultados se los dan en la próxima visita. Ya cuando nos traiga la máquina, nosotros agarramos la información y después el doctor le va a dar los resultados. ¿Qué hago con la mascarilla? Con la mascarilla ya la puede tirar a la basura cuando acabe de usarla. Lo otro importante que tienen que saber es que la máquina no va a empujar aire a la mascarilla. Nomás nos va a dar información de su respiración. Eso es todo. La próxima pregunta es ¿cuántas noches tengo que hacer este estudio?
Todo depende porque cada persona es diferente. Pregúntele al asistente, pero el asistente ya tiene que tener esa respuesta ya cuando le esté explicando el proceso de cómo conectar la máquina. Típicamente nomás es una noche, pero todo depende. ¿Cuándo tengo que traer la máquina y a dónde la tengo que dejar? Puede regresar la caja o la máquina. Tenemos una caja fuerte afuera de la oficina, o si no, la puede traer y darnos la caja personalmente. Gracias por ver este video. Si tiene más preguntas, nos puede llamar a la oficina directamente, o si no, puede visitar eldoctornariz.com o sinusandSnoringMD.com.